No Brita, kuidas sa istikatega rahul jäid? Normaalselt. Ütleme nii, et esimene päev läks väga hästi, sest mõjusin Eofi aja ära. Ehk praegu võimalus Eofile saada. Siis teisel päeval ei tulnud nagu kõik ka hästi välja, aga teatumisel, kui me kullasime, siis oli ikka päris õnnelik tunne, et Eesti meistrid oleme. Ja nüüd tänane päev oli selline käib kah, et hommikul oli 50 delfiini nagu aeglasem, aga õhtul suutsin kiiremini jõuda. Aga ütleme nii, et tiimid ja need teatumist olid nagu paremad sellepärast, et sul on nagu, ei sõltu kõik sinust, vaid sõltub ka teistest inimest, et sa pingutad teatumistest rohkem, et jah. Karl, kuidas sa Eesti meistrivõistlustega rahul jäi? Täitsa hästi. No, mul läks enam päev ja teistel läks päris hästi ja väga tore oli. Sa jäänud ikkagi päris juba tunne, kui sa teile. Kas sul oli äge ka oma klubikulasse see jälgida? Oli küll jah. Eriti äge oli vaata, kus mõni poist nii sellise comebacki vaas asja. See oli tõesti väge ja oli ka seega väge, et teised minust kiiremini olisid. Väga tore. Kuidas sa Eesti võistlustega rahul jäid? Minule ma jäin väga rahul nende sajandate Eesti meistri võistlustega. Oli kohti, kus ma ei olnud väga kindel endas, et kas ma ikka jõuan ujuda, aga oli ka väga lõbusaid ja rahulolevaid momente. Kuidas sa näiteks teatujumistega rahul jäid? Vägagi. 4x200 jäi ma väga rahule. Ujumise ajal ma üldse ei mõelnud Eesti meistriks tulemisele või millegile sellele. Minu ujumise ajal oli ainult mu mõte see, et lihtsalt ujuda mööda. Lihtsalt olla esimene. Väga hea. Super. Aitäh sulle. Iida, kuidas sina jäid Eesti meistrivõistlustega rahule? No oli nii selliseid hetki, kus ma olin korb ja oli neid, kus said rõõmuhetki, tulid mõned isiklikud ja teise alu saab ka uuesti ujuda juniorite ja noorte meistrivõistlustel. Ja minu jaoks oli päeva pärl 4x200 naiste teatevõistlus siis, kus Elis Treial oli väga kaval ja lõpuks tõi 9 sajandikuga kodumaale võidu. Jäid Eesti meistrivõistlustega rahule? No, kuidas ma ikka ütlen, läks nii nagu läks. Mõtlesin, lootsin midagi paremat, aga noh, see kord ei nii. Loodame, et Euroopa juunioridel läheb paremini ja juuniorid MM-il. Et see ma nagu otsused ei valmistunud selleks, et noh, tulin lihtsalt vaatama, kuidas vorm on. Aga muidu võib nii jääda rahule jääda küll. Kas sul oli aega ka teiste klubikaaslaste tegemistel silma peal hoida? Muidugi. Et alati hoidsin peal, alati elasin kaasa ja väga rõõm nagu näha uuesti oma klubikaaslase, kellega saab nii-öelda koos võistada ja juttu ajada, kaas elada ja samuti oli väga hea näha ka Piibergit. Väga hea comeback oli ja näiteks Karmakten ka, et väga rõõm näha oli neid. Loodame nüüd edaspidi ka samamoodi. Väga hea, aitäh sulle! Kuidas jäid võistlustega rahule? Eesti meistri võistlus oli väga hea. Ma olen tore, kõik on super. Väga hea, aitäh sulle! Kuidas jäid Eesti meistrivõistlustega rahule? Nii ja naa, võiks öelda, et individuaalselt võibolla ei läinud nii hästi, aga teatujumused andsid hea emotsiooni ja ütleme nii, et läks hästi. Kas sul oli aega ka teistel klubikaaslastel tegemistel silma peal hoida? Kindlasti oli ja kuna ma osalesin kõikides teatujumistes, siis oli palju tiimitööd ja olen väga uhke meie tiimile, läks väga hästi. Võibolla eriti silma jäi 4x200 krooli teatu ujumine, kus lõpp oli väga emotsionaalne ja kindlasti 4x100 meetri vaba ujumisel, kui ösime miks teada, et siis oli ka ise ösi viimasena ja andis hea emotsiooni. Jee, aitäh sulle! Aitäh! Kertu, kuidas jäid Eesti meistrivõistlustega rahule? Aegadega jäin rahule, kohtadega jäin rahule, sooritusega jäin rahule. Kas oli aega ka teisel klubikaaslaste tegemistel silma peal hoida? Jaa, minu arust meil noored ujusid üli hästi, ma olen väga uhke nende üle. Eriti siis teadetes, et kui tulid suured isiklikud ja osavad kokku võtta, nii et ma olen väga rahul. Üli, aha. Aitäh sulle! Aitäh!